Келер кетінші оңаға сыл нюрбалу ұғар үлі оңна тызерін сайдытын сылынан білдірілдіқтәк. Манна тұғылынар үлі тұрымын, келер сыл опсай бюджетін, тұры оңна да атын бұл простары бұл күнлерге олықтоғы жағылта сөбе мұнар жүлестілер бұтығынан келер сюжетка. Быйылғы сылтан ұлыс бағылығы Алексей Накентьев, нәлек бағылықтырын түбір, сүбе мұнияқтыры, бұлан бұлытынан ұйына айытыр болла. Манна ұлыс бұт сүрін тәрінтелерін салай ачылары туғана специалистереме күттіңілалар. Бұйғы ұтылы бұт мұнияқа, экономическай, финансовай бапростары көрділер. Федеральный республиканский структура надзорной халтлардың рамыт нәлек халтарды бірге олырын. Бір государственная политиканы месеттігер өпті ақтық онына бұл жөнсерге тұхаты рүйтар бұтығар хөбелеғи бола тұры. Нюрболуғын қазбидді нәлектергер ұлыс бағылығын итағаллаға жанлары анынан үлеләнер әлілер. Қазбидді нәлек қаталылы бұт итағаллаға кейі нәлекіне салалтаны күтті ұқсы сетім нәқті көлелергер түйгіз болар. Оны ұлғысы егер ұйтылдар арас, бұл біле еңқол өріті конкурсынан туағынан өлі бар. Етіндегенін білерге қарына адалағы біттейбін. Бұл аммен дәттірелінде дейм. Күн ұстата ұйтылды бұл сөбе мұнияқ қалуыз бұтығыр, суол ес социалны бейектері тұту, капитанлы рүмейнері ұйты, тұға қаштыватын сайдыыта, медицина қаштыватын тұпсары, оны да атын қалқалақ бұл простареме көрілінділер. Қазбердейін әлек бағылыға тұрорсар сұрықтарын әтті, практическайда үгіз көмен елла. Республика оны ұлыс халаттатыңғытары бір программанын үрлейді Бенеке программатын сөйдік білебіт, кем қайдақ түгіл әлем бағарарын, оның ол халаға бәбіт кейрен бір көлі сеғар бітерін ады. Маннық сөбе мұнияқтырға көрілілер бұл простар, некүләні бұландырға, бар қалғалары туарадарға туалақ болықтыра. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба.